Hello, ripengrang, anga da·alde na·simangna bang·gija video vlog ka·e mesokna am·enga, indeming anga da·alo mai kam ka·engaming na·simangna bang·gija skieba mesokanganiko dakanggen. Na·simang niangna gita man·gen ne. Indeming anga da·alde ia indakgipako kam ka·enga. Na·simang saobarang chapenggen, saobarang chapenggen. Uni gimin anga da·o bang·gija na·simangna dake ba ka·eba mesokanggen ne. Andakemingba da·o anga na·simangna ka·eba dake mesokanggen. Ia cement mo, ia cement-ko ian dake dakna nanga mo. Ian dake dakna nanga. Dakeming da·ode, iako anmanaha, cement anmanaha. Deming da·o ia ita gatgen nokmo. Ia itako ian dake name gatna nanga mo. Name gatna nanga. Andakeming da·o ia ita gatmanjokmo. Ita gatmananiko aro da·o mai dakna nangkuenga. Ia olon mo. Iako olon ine agana. Deming iachi ia itaming aro ia itaming apsan ong·ama ong·ja uko togen mo. Ia chikoba tona nanga. Da·o olon tomananiko mai dakna nangkuenga. Aro da·o kilding songna gita nangkuenga mo. Ian dake kilding songna gita nanga. Ia line, sida line ong·na gita iako tarina nanga mo. Ian dake ia dakgiparangko, ian dake nanggijagiparangko tarina gita nanga mo. Ian dake ia kilding apsan tarina nanga. Ian dake mo, kilding apsan donna nanga mo. Iako nike dakna nanga mo. Nike kateni ka·na nanga. Ia noksik post dalaija, direct indake dalaia. Aro itakoba darenge sotna. Noksikkoba ian post dalaijane. Ia nike rikaia. Da·alni video-kode dontongainaha mo. Andeming na·simang namnika ong·ode, gital mande nigenchim ong·ode, angni ia channel-ko subscribe ka·e donatpabone. Nisoenggipa sakantikon mitela.